Nyob zoo na, hnub no peb yuav npaj es ua nees na yom. Tus no puas coom khev na yom, tus no yog chos na. Peb kuj npaj, peb kuj npaj ua ib tshav nam concert tas lok yom. Npaj siab saib tau na. Yuav rau tus tom no tshooj na yom, tus hnav tsho daj daj no yog puas coom khev na yom, yuav ua rau nws tshooj, yog Nuj Tsim Kwm na yom, nws tshooj YouTube yog Nuj Tsim Kwm no na. Daim no yog daim ntaub yuav ua concert tam sim no na. Npaj siab saib seb peb ho ua puas lom zem thiab ua txaus luag npaum li cas na. Cov neeg tuaj saib coob npaum no li no na, cov neeg tuaj saib peb ua nees xwb na yom. Tus laus tus hluas los kuj tuaj tag nrho na. Pab no ces tus no ces kuj yog peb tus ib tug neeg ej nyob rau hauv peb cov movie thiab. Nws lub npe hu Paj Nyiag na, nws kuj muaj ib tug YouTube Paj Nyiag Vwj Channel na yom. Me Ntsij Leeb txhob nti nti kuv mas. Hais ib qho rau no. Ntawm no peb tab tom yuav movie na, ua rau pom Coom Khem. Tshooj YouTube hais li cas? Tshooj tshiab. Yog lawm na, Nuj Tsim Kwm no na. Yog leej twg nyiam saib no los ho mus saib hauv na yom, peb tab tom npaj ua kuj yog hais tias lom zem kawg nkaus li na. Neeg coob heev li na. Cov tuaj saib coob npaum li no na yom. Peb kuj npaj npaj kuj yuav tau lawm thiab na. Kuv yuav coj nej mus saib peb daim, peb lub ves thi ntawm no na yom, kuv yuav coj nej mus saib peb lub ves thi na. Yuav ua rau tus no na, nws tshooj YouTube yog Nuj Tsim Kwm na. Twg nyiam saib no los mus saib na. Nkauj tshiab mas thiab Maiv Mus Phawv nkawd ntaus guitar. Peb lub ves thi mas haib tas tas na, peb ua tas laus xwb na yom, yog leej twg nyiam no los ho mus saib. Tus ntawm no kuj yog peb ib tug neeg ej xws li yog Maum Ntswj Leej, tab sis mas kuj keej ntaus guitar kawg na, ces peb kuj xaiv los yog tus ntaus guitar na. Yog tias ntaus qhuav mas keej kawg li na, tab sis ntaus au theb no mas tej zaum tsis keej pes tsawg na. No yog Chom na, Chom thiab Maiv Ntsij Leej nkawd yuav ntaus guitar na. Maj Xob ib pliag yuav ua lawm na. Ua si los lom zem kawg li na. Leej twg nyiam no los tuaj nrog peb thaij tau na. Tus no yog xav heev na. Nyob zoo os. Kuv xws li kuv lub npe yog Ci Nra Khawv Yam na. Kuv twb tau nug koj npe ces koj mam qhia los yog koj xav kom kuv paub koj npe heev puas yog? Kuv xav koj paub ne. Yog li ntawd ces nug los. Kuv tsis paub nug kiag li tiag. Koj na puas zoo nyob? Zoo nyob tshaj plaws li na. Tus twg los tus twg zoo nyob xwb yuav cas. Vim yog hais tias muaj cov neeg keej ua nam thiab es lawv ua tau zoo nyob zoo saib heev li na. Yog lawv ua zoo nyob yog ua li cas lawm mas? Rau qhov tias khiav mus khiav los khiav mus khiav los ces ua rau yus lub cev nws ob kam nas kais tas li ces zoo nyob na. Txoj kev zoo nyob nws tsis yog kev nyob saum txaj, nws yog ob kam nas kais mus ob kam nas kais los ces zoo nyob na. Lawv ua zoo tau. Ces peb mus ntsib rau lwm tus na. Peb coob kawg li na, peb pab pawg ua nam ces yeej yog hais tias tag nrho pab no yom. Peb yeej tuaj ua nam txhua txhua hnub. Peb kam khwv noj khwv haus ces peb tsis muaj ib txoj lag luam dab tsi ua los yog xws li hais tias tsis muaj laj muaj kam nrog luag tej ua ces tag nrho peb pab pawg no ces yog ib pab pawg qos qos lws ua txaus luag tej xwb yom. Tab sis mas peb kuj xav xav kom peb muaj ib txoj hauj lwm nrog luag tej ua thiab no ces tag nrho peb pab pawg no kuj yog tias tuaj sib pab ua nam na yom. Tus YouTube nto lawm los peb kuj ho sib pab ua, tus YouTube tsis tau nto los peb kuj pab ua kom nto rau nws na. Ces peb pab no ces yeej tib pab ua YouTube yam nkaus xwb, ces peb yeej tsis ntiav li na. Tab sis txhua txhua leej no ces peb yeej sib pab ua ib hnub ces ua kom lawv ib leeg ib tsham rau sawv daws na yom. Cov no kuj yog hais tias muaj siab tshaj plaws sib pab thiab muaj dej siab sib pab tshaj plaws li na, thiaj li koom tau tuaj nyob ib pab ib pawg no. Peb kuj tsis yog hais tias muaj muaj nyiaj los yog li cas na yom, peb lub neej ces yeej zoo li no xwb. Peb yeej tsis muaj muaj nyiaj ib yam luag tej peb thiaj li rau rau siab ua nam kawg li na. Yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho nyiam saib thiab no thov nej ho pab nias subscribe rau kuv thiab ho li pab txhawb nqa peb thiab na. Me nyuam yaus los kuj sawv daws tuaj nyob coob tos saib peb yuav ua peb tshav nees ua concert no seb yuav zoo li cas xwb yom. Me nyuam yaus txhua leej txhua tus lawv kuj nyiam tshaj plaws li thiab. Yog li ntawd, kuv tsuas los ntsib nej li no thiab. Yog hais tias nej xav saib peb daim movie no no los nej ho mam li mus saib nyob rau ntawm Nuj Tsim Kwm tshooj YouTube na yom. Kuv tsuas thaij thaum me me, thaum paus peb npaj yuav ua no rau nej saib xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thov nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Dalis Tsab Channel thiab na yom. Nyob zoo nej, ua tsaug ntau ntau na.